Jadi kalau pencernaannya udah bagus, nanti baru masuk masuk settingan. Nah, itu. Jadi eh, makanya burung semua ini, enam burung ini ini belum ada yang saya berikan extra voting. Karena burung ini itu dulunya itu juga burung galak semua ini teman-teman tapi Alhamdulillah sekarang udah tenang semua ya teman-teman tapi masih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Halo teman-teman kicau mania Sobat kacermania Dimanapun berada Semoga selalu diberi kesehatan dan keselamatan Jumpa lagi di channel Sipe Kicau Channel yang membahas tentang seputaran rawatan pada burung kacer membahas rawatan harian sampai rawatan lomba membahas semua permasalahan pada burung kacar oke teman-teman di video kali ini saya mau membahas tentang pondasi rawatan awal pada burung kacar jadi yang se yang namanya pondasi itu kan seperti bangunan itu ya teman-teman jadi biar itu bangunan awal jadi kita itu harus membangun awal dulu jadi biar nanti itu kedepannya itu kan kalau bangunan itu kan biar dikasih pondasi itu kan biar kokoh jadi kalau pondasinya bagus otomatis bangunannya itu kan kokoh nggak gampang roboh gitu teman-teman nah ini yang saya maksud teman-teman jadi tapi ini untuk rawatan ya jadi pondasi rawatan pada pacar jadi nanti gimana awalnya tahap-tahap awalnya terus apa alasannya nanti saya jelaskan teman-teman jadi ikuti terus jangan skip agar tidak ketinggalan penjelasan penjelasannya. Jadi untuk teman-teman kicau mania yang baru menemukan channel CP Kicau yang belum subscribe silahkan subscribe terlebih dahulu dan jangan lupa like, komen, dan share dan tekan notifikasi lonceng agar tidak ketinggalan video-video terbarunya terutama tentang permasalahan pada burung kacer. Siapa tahu video yang saya share ada dalam permasalahan pada burung kacer teman-teman semua. Teman-teman, kita lanjut lagi ke pokok pembahasannya tentang pondasi rawatan pada seekor kacer. Nah, ini teman-teman, jadi rawatan ini saya semua pukul rata, ya. Teman-teman, jadi semua kacer itu langsung. Kalau sudah saya rawat, itu langsung masuk ke tahap ini. Nah, yang saya maksud, pondasi rawatan ini yang terutama itu masalah memperbaiki pencernaannya dulu teman-teman nah, ini karena metabolisme burung itu sangat penting jadi kita itu harus memperbaiki di pencernaannya dulu jadi nggak usah mikirin settingannya dulu apalagi burung yang saya beli itu ke burung-burung rumahan yang belum pernah nampil Adapun burung yang udah nampil itu pasti burung itu bermasalah itu rusak soalnya banyak yang mengeluh kayak burung yang apa itu kandang dekal itu dulu juga udah nampil tapi kondisi sekarang Katanya itu rusak bakungan Nah, terus mumat langsung taruh ini. Dan alhamdulillah sekarang banyak banget perubahannya, teman-teman. Tapi untuk ini juga belum masuk settingan burung itu. Jadi masih melaksanakan tahap pondasi rawatan soalnya pencernaannya itu jelek banget teman-teman. Jadi dulu itu burung itu kurang nafsu makan furnya itu. Terus kotorannya itu jelek, becek. Nah, kadang nggak berbentuk itu teman-teman. Jadi banyak kayak busa gitu, kayak banyak airnya gitu. Nah, makanya langsung saya nggak mikirin settingannya dulu, langsung ke tahap pengondisian, pondasi, rawatan kacer. Nah, sama burungnya kandang hijau ini, burung beli kondisi burung itu mabung. Nah, jadi saya juga dulu itu enggak apa itu enggak tahu bunyinya enggak dengar bunyinya kayak apa, cuma yang namanya burung murah ya udah saya sikat aja saya feeling sama apa itu bentuk-bentuk kepalanya sama kakinya teman-teman jadi kayak saya feeling langsung saya sikat aja berhubung harganya juga murah sih Terus untuk tahap awal itu masalah pencernaan ya teman-teman tadi. Nah, ini cara saya untuk mengetahui pencernaannya itu bagus atau enggak itu biasanya saya lihat dari cara dia itu makan furnya. Apakah nafsu atau enggak? Soalnya setiap burung yang masuk sini, itu rata-rata itu masalahnya itu di pencernaannya itu sangat jelek, karena nafsu makan furnya itu kurang nafsu. Teman-teman, jadi mungkin akibat dari apa itu pemilik sebelumnya itu rata-rata, kan? Ini rata-rata, kok, -rata orang yang rawat kacer itu kan gak luput dari pemberian ekstra nah ini ini yang bikin apa itu kadang tuh yang bikin masalah ini karena pemberian ekstra kalau tidak sesuai dengan kondisi burungnya itu juga sangat berpengaruh jadi hasilnya itu tetap negatif nah, makanya banyak kacer yang rusak gitu nah, untuk makanya saya tiap ada burung baru itu langsung saya masuk perawatan restart ulang tujuannya itu enggak cuma apa itu enggak ada rasanya ya teman-teman tujuannya itu ya ini memperbaiki pencernaan aja dulu jadi kita lihat apa itu nafsu makannya dia kayak gimana sama pola mandinya kayak gimana intinya kita bikin drop dulu teman-teman kalau untuk kacer-kacer baru biar nanti itu lebih mudah lagi untuk kita itu mengatur kondisinya jadi kalau pencernaannya udah bagus nanti baru masuk masuk settingan nah, itu jadi Makanya burung semua ini, enam burung ini, ini belum ada yang saya berikan extra voting Karena burung ini itu dulunya itu juga burung galak semua ini, teman-teman. Tapi alhamdulillah sekarang udah tenang semua ya, teman-teman. Tapi masih kalau ini berhubung cuaca itu sini nggak ada panas sih. Mendung. Tapi kalau ini kena panas, kena sinar matahari, ini burung masih keluar geraknya, soalnya nah, itu juga udah masih nampar-nampar itu, itu masih galak, nah itu, itu masih hajar ornamen, apa itu saya kasih rafia teman-teman, biar dia itu mau melampiaskan emosi ke, bu, ke rafia tersebut biasanya gini nanti kalau nafsu makan dia itu udah bagus berarti kan otomatis terus kotorannya itu bagus otomatis apa itu metabolisme burung itu udah bagus teman-teman jadi udah intinya itu burung udah tandanya itu burung udah sehat tanda burung sehat itu dilihat dari nafsu makan dia nah, Alasan kenapa saya, apa itu, kasih, lihat dari furnya dulu, nafsu makan furnya, karena gini teman-teman, ibaratnya gini, lebih aman dia itu makan fur daripada dia itu makan extra voting, kalau metabolisme burung itu belum bagus, jadi lebih aman pakai fur. Jadi nanti kalau ibarnya kita teman-teman. Ibarnya burung itu udah bagus bisa me me mencerna dari fur itu. Nah, otomatis nanti kalau untuk EF itu biasanya dia juga udah bagus teman-teman. Jadi misal kita beri extra folding itu kan belum bisa mencerna, itu kan Nanti timbulnya itu jadi lemak, jadi protein yang numpuk gitu. Makanya setiap ada burung baru tetap saya pakai rawatan ini dulu. Intinya kejar sehatnya dulu. Jadi nggak usah mikirin settingannya dulu ya teman-teman. Jadi biar apa itu pecar dan sekarang lihat teman kotorannya semua itu bagus-bagus sudah mulai membaik itu yang obesitas itu nah, ini juga walaupun burung mabung ini tetap masih rawatan seperti biasa jadi masih mandi juga soalnya saya cek itu burung itu dulunya ini di rawatan pemilik sebelumnya itu pakai furnya itu fur ayam dan jarang mandi dan hasilnya itu burung itu kelihatan malah kayak lemes terus bulunya pun kusam teman-teman tapi sekarang udah mulai fresh dulu tuh gerak-gerak gini jarang banget teman-teman itu kebanyakan bengong nggak ada gairah jadi nanti baru kalau udah burung itu udah merasa sehat udah terlihat dari kotorannya udah cara makan furnya itu udah bagus terus nafsu mandinya dia itu udah berkurang udah intinya dia itu udah kendor nah ini ini nanti baru tahap mencari settingannya untuk tahap ciri tanda untuk burung yang bisa masuk settingan itu tunggu ya teman-teman di video selanjutnya saya akan share tentang ciri tanda burung yang sudah bisa masuk settingan jadi gak asal setting ya teman-teman jadi burung datang langsung setting enggak kalau saya jadi intinya itu kejar sehatnya dulu baru kita setting. Gitu. Sekarang gini, ibaratnya burung masih over. Apa yang mau di setting? Kan gitu. Itu itu karena kita lebih baik itu bangun dulu pondasi pondasinya dulu. Karena gini teman-teman. Ya kita harus sabar dulu kalau misalkan dipaksa bisa sebenarnya kalau burung yang bermasalah dipaksa dua jalan bisa tapi pasti angin-anginan teman-teman enggak awet nah, beda kalau ada pondasi rawatan harianya dulu jadi rawatan awalnya dulu jadi ibaratnya itu nanti kita bangun pondasinya agar burung itu nanti kedepannya itu enggak angin anginan. Karena menurut saya menampilkan burung sama menstabilkan lebih sulit menstabilkan burung teman-teman. Oke teman-teman sampai di sini dulu untuk pembahasan tentang pondasi perawatan pada burung kacer. Jadi. Tunggu video selanjutnya ya teman-teman Yang ciri tanda burung yang sudah bisa masuk settingan Kayak gimana ciri-cirinya Terus gimana Cari settingannya awalnya dulu Nanti tetap ikuti terus channel si begicho Agar tidak ketinggalan penjelasan-penjelasannya ya teman-teman Salam kacer salam kacermania mania, ora bagong, ora kacer.